Eng Verfassungsännerung ass keng liicht Saach. Keen, deen eng Verfassung, jee no politescher Majoritéit, all fënnef Joer änneren, ma da wier et jo keng Verfassung, da wier et eppes ewéi e Gesetz. An den Här Adam huet mer e ganz besonnesche Pleséier gemaach, wéi en den Artikel 17, nee 18 zitéiert huet, La peine de mort ne peut être établie. Wat wier esou en Artikel wäert, Här Adam, wa 50,01 Prozent vun der Bevëlkerung e kinnten änneren? E steet ebe just an der Verfassung, fir datt net 50,01 Prozent vun der Bevëlkerung oder vun den Deputéierten heibanne kënnen änneren, mee zweedrëttel, an dat si 66,66. Eng Verfassung mécht also absolut kee Sënn, kee Sënn, wa se ka mat enger klenger Majoritéit geännert ginn. A genau duerfir gesäit eis Verfassung, wéi iwwregens praktesch all Verfassunge vun der Welt, spezifesch Regele vir, wéi se ka geännert ginn. Déi Regele si ganz, ganz kloer. Den 19. Dezember 2003 hunn heibannen 59 Deputéierte vu fënnef Parteien, also bis op d'Ausnam vun engem eenzegen Deputéierten, d'Deputéierten hei alleguerten den Artikel 114 geännert. Virdrun huet d'Chamber missten opgeléist ginn, fir datt d'Verfassung konnt geännert ginn. Dat gouf ofgeschaaft. A seit deem Dag seet eis Verfassung am Artikel 114, wéi se ka geännert ginn, Toute révision de la Constitution doit être adoptée dans les mêmes termes par la Chambre des députés en deux votes successifs, an zwar avec au moins les deux tiers des suffrages des membres de la Chambre, les votes par procuration n'étant pas admis. Esou kann d'Verfassung geännert ginn an nëmmen esou kann d'Verfassung geännert ginn. Wann Dir e Sondage wëllt maachen, wat d'Leit denken, maacht e Sondage, mee nennt en net e Référendum constitutif, well et ass kee Référendum constitutif. Nee, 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 net consultatif ass e souwisou nëmmen, nee, constitutif huet den Här Professor Dokter Heuschling vun der Uni Lëtzebuerg dee Referendum genannt, deen Der hei maacht. Et gëtt eng Majorité constitutionnelle, an déi Majorité constitutionnelle, Här Bodry, dat ass net eng kleng Majoritéit, dat ass och net de Wëlle vum Vollek mëssuecht, wann ee seet, eng Majorité constitutionnelle si 66,6 Prozent. Déi selwecht gréng, rout a blo Parteien, déi den Artikel 114 hei matgestëmmt hu wéi déi Verfassung ka geännert ginn, genau déi setze sech elo iwwer déi Verfassung hei ewech a wëllen eis hei, well se genau wëssen, datt net zweedrëttel vun den Deputéierte mat hire Positiounen d'accord sinn, iwwer dëse Referendum eppes ënnerjubelen. Eng einfach Majoritéit geet duer, nodeem heibannen eng Majorité constitutionnelle vu 66,66 Prozent war. An alles aneschters si Wénkelaffekotstricken, mat deenen et si alles aneschters si Wénkelsaffekotstricken, fir d'Verfassung, fir den Artikel 114 vun der Verfassung, deen Dir selwer gestëmmt hutt, ze ëmgoen, ze ëmgoen. D'Verfassung, Dir violéiert d'Verfassung, d'Verfassung ass bei Eech keen Fascht wäert.